Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalagip dagiti agasawa a primo ken Alma, ti sumarungkar ije balay ti kabsat na. Ingkeddengda nga rod, nga isurot ni Teresa, ngam saan akayat ti balasang. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Alangarod kakanakan, agpakada kami. Katne, malumain. Sige nga Rod, tito, tita, agyaman kami iti sa sarong karyo. Agyaman kami mat kada kayo, kakaanakan. Sumarungkar kayon tumot tito, tita. Ay katuan Da kayon tumat ti awisan mi ije balay kakaanakan. Iti kasta, makapagbabanding tayon tumanan. Wen tita. Wan manang, da kamin tumat ti sumarungkar iji balayo. Among primo, bili ba ka talaga kadagiti anak ti kabsat mo? Wen nga rod, talaga ngamin na nagagat na nga agadal. Day tangarod ket. Sigurado ang makaturpos dagijay iti panagadal da. Ay, sapay ko makapanunot mat ni Teresa. Kat ituloy na ti agadal. Tapno makalpas mat laing iti kurso na. Padasan tanto manan akasarita ati anak ta. Masapol amalpas na ti kurso na. Amok, umanugot tumot laang dayjay nga agtuloy nga agadal. Kastamot lang ti marikrik na kalma. Naisungsong lang amin ti anak ta kadagiti kabarkada na. Isu nagbanag akasjay. No kasta, saan akadwa datitum ti anak da si marungkar ije balayo? Kasta nga Rod, bong. Tapay ka no. Sigun kada tito ken tita, ada kano na panandamanang Teresa ken dagiti gagayem na. Ay, gayam. Saan ka di? Nga isudya kasinsinyo asaan ang nagtuloy iti panagadal na? Wen, bong. Al-alo ko yan nga Rod dagiti dadakkel na. Nga agtuloy matlang nga agadal. Kasta? Wen, ket sapay la ko ma, tagtuloy matlang nga agadal. Sapay masirib dayjay akasinsin mi. Mayat gayam dito'y shop mo, tatang. Ada gaya magpadpadait dito'y. Wan nga rod anak. Magustuhan ngamin nagiti customer ti serbisyo dito. Mayat ano kasta, tatang? Adupay ngamin tila ko dito'y atela. Pudno na ita anak. Isumat lagayam nga inalayo ni nanalani akatalekyo dito'y tatang. Mayat iti kasta, saan kayo unay amabannog, no kasta nga ado ti agpadait. Husto ka anak. Kan may sa ninanam alani ti mabatbati ditoy. No kasta apaya bandak nga agrepair iti lugan. Bilibak at talaga kada kayo, tatang. Nagado ti amuyo at trabaho. Malaksid iti panagdait. Amuyo pa iti agrepair iti naduma-duma a klase ti lugan. Sinursurok at talaga na kita trabaho. Iti kasta, sa anak ama bakante. Manang, talaga talented ni tatang anya. Wen nga Rod, Jane. Ado ti amo na at trabaho. Amangan no iti san nga agbayag. Madaan matan iti bukod na atalier. Gaputa naglaing mat nga agmekaniko. Wen manang, kat day tati makagapo. No apay asaan tayo matlat na alumangan amangan. Kan, mapagadal na tayo latta ni tatang. Wen ading. Gaputa malaksid iti shop na. At dapay sideline na. Siguro, day tamot tinakainlaban ni nanang kani tatang anya. Katwen nga ading. Gaputa malaksid agwapo ni tatang. Responsable pay. Primo, rabiin, apay adi ka pa'y maturog. Masapa ka pa'y amapan iti trabahom inton bigat. Maturog kalatan Alma. Masapa ka matla nga mapaniti negosyo ta. Wan, mapan ko kasarita di katalagta ijay.
Ta isupay laang ti makaamoy ti negosyo ta. Huwag mat ngamin. Kasayaatan mat no aginanaka. Sana bale, tadamat dagiti talken ta trabahador iti groserya. Wan nga rod, kayat kumot ngamin ti agtalinaad pay laang diti balay. Iti kasta, mapagserbyan kayo anasaya at iti anak ta. Huwag gayam. Simbangpet ka din ni Teresa. Wan, adan iti silid na. Kas iti sigod, sangsangpet namanen anaggapo iti ayan dagiti barkada na. Nasaya at mata simbangpetan. Ala, umuna ka na maturog. Madamdama akpay maturog. Good evening, Nanang. Ha, nabartag ka, Teresa. Nanang met sa anak anabartag. Nakainumak na. Kaano pa'y anasursurom ti aginom iti nasangar? Nanang, di kay kadagdanag. Ita lang dito eh. Nagawis nga mindag iti gagayam ko. Iso din kay, pinagustok leda. Ala, ingka maturogan. Inton bigatan nga agsarita ta. Itatana ka rin ka, Teresa. Damagat man kan ka. Talaga ka di adimon kayat ti agadal. Dayta ka di manan ti pagsaritaan tayo, Nanang. Anak, pangaasim. Dumngag ka kumamot iti pamagbagami kan ka. Gaputa para kan kamot laang ti bagbagami. Saan ko nga rod akayatan ti agadal? Apay ayang amin nagdagulit kayo. Taan niya ti kayat mo. Day talatan makibarbarkada ti aramidam. Kadsaan la day ta? Nasumok mo pa yun ti aginom iti arak. Hay! Huston! Sumardan kayo na sumanirmon. Marangranga! Jane, Jenna, awan klase tayo ita. Isong agdalos tayo dito'y balay. Wen manang, agtinulong tan nga agdalos diti balay. Oray siyak, Manang. Tumulong akmat. Uray saanan, Jenna. Da kamilatan kini Jane. Iti kasta, saan ka mabannog? Winmat ngamin, ading. Baybay anak kamilatan ka ni Manang Hana. Agbasa kakit di ka dagiti librom. Alan Manang. Tumulong akon kada kayo. Madamdaman ton nga agbasaak. Iti kasta, nadadara sa malpas ti trabaho. Alaman laangan. Tumulong ka nga ron. Ngam saan ka unay nga agbannog Nangruna kat ubing ka pay. Bong, nagdaras ti panaglabas ti aldaw anya. Kun nga rodhana. May san atawon tinapalabas. Sipud pimusay day dinanang yo. Pudno day tabong. Kat manulaangan abulan. Agturpos tamatan iti high school. Kun nga rodhana. No si bibiyag pa'y kumaday dinanang. Nalabit. Iso kumatikadwak inton agturpos tayo. Kun nga rod. Ngamsan abalay. At damot ni tatang mo. Isun ati mang kadwakan ka. Wan matkit di Masigurado. Sa di naman ti ayan ita ni nanang. Maragsakan mat. Gaputa dandanin ti panagturpos ko iti high school. Dandanigaya man ti panagturpos ni Hana iti high school. Uwan manong, kasi ti apo, awan nagbalin na parikot ko iti naunang anak ko. Uwe natin ko. Talagang amin ananakam dayjay nga anak mo. Gusto ka manong, iso ti pagtuladan na iti kakabsat na. Ay, nukuma, tanagtuloy ni Teresa iti panagadal na. Agturpos kumamatan iti kolehyo into numay atawen. Mayam manong, ta sakto ti mang bagbaga iti kaanakak, bareng denggenak. Alaman nga raw, dading ko. Inton umay abulan gaya man ti panagturpos ni Hana iti high school, primo. Wen, kasta tinakuna ni Romeo itay di magasak iti shop na. Ay, nagdaras talaga ti panaglabas ti aldaw. Pudno da ita. No kumata kayat mo't ni Teresa ti agtuloy nga agadal. Sana bale. Nakuna ni Romeo apadasan nanto akasarita ti anak ta. Bareng ni Tito na Romeo ti denggen na.
laeng, kablaawan kan. Agyaman ak ading. Para kada tayo daytoy. Maragsakan kami para kan ka, manang. Kamaudyanan na, makaturpos kan iti high school. Wen ading. Katsi ka, agadal ka na imbag. Da kayo ka ni Jenna. Iti kasta, saan amasayang ti sakripisyo ni tatang kada tayo. Win manang, di kagdanag. Agadal kami anaimbag ka ni Jenna. Nasaya at no kasta ading. Teresa, anak, di ka di masayangan. Ha? Anya ti kaya dyan sa nanang? No kumatain tuloy mo tinagadal. Nalabit, agturpos ka kumamot tan inton umay atawan. Pasensya kayo, nanang. Ngam talaga ngamin amasaduta kun nga agadal. Ngam saan pa'y anala daw ti amin, anak. Mabalin mo lang ta ka ituloy ti panagadal mo. Kaya't daklat ta pagadalan. Wana, pagadalan da ka. Nulakit di ta kayat mo manan nga ituloy ti panagadal mo. Anak, intun bigatan ti graduation mo. Maragsakan para ken ka. Agyaman ak tatang. No si bibiyag pa'y kumaday din nanang. Nalabit. Dua kayo akadwak intun bigat. Saan kan ngagliday? Patsek, sa di naman ti ayan ni nanang yu ita, naragsak mo't na jay para ken ka. Wen tatang. Mamati ak iti dayta. Nalangarod, in ka maturugan. Iti kasta, masapa kang agriing inton pikat. Wen tatang. Uray da kayo. Maturog kayo matan. Iti kasta, masapa kayo nga agriing. Congratulations, anak. Nakalpas ka mutlangan iti high school. Wen tatang, katagyaman akmat. Iti ado a sakripisyo yun. Iti kasta, makaadal kami nga agkakabsat. Awan rumba nga pagyamanam kanyak. Obligasyon ko na ita kas amayo. Isagot ko kada kayo ti diploma, tatang. Agyaman anak. Ala, tatang, umay kayo. Intayo pa'y agpa-picture. Sakbay nga agawid tayo. Congrats, Hana. Nakaturpos tamutlangan iti high school. Wen bong, congrats matkan ka. Ay na, maragsa ka nak. Igaputa ag kolehyo tanto matlangan. Uray siyak bong, maragsakan ak launay. Gaputain inot matlangan amatungpal dagiti arapaap ni tatang. Kastamat day dinanang. Una na, pudno day ta. Makita nga rod, tinalaos a kinaragsak ni tatang mo. Oray mat dagiti dadakkel mo. Makitak mat ti kinaragsak da. Gaputan alpas kan iti high school. Anya ti mapasamag, ita ta nakaturpusan ni Hana iti high school. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo ita alawas anapauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.